Buzlu abisi bu. Thank you.
Maria, mas tem um buraco que eu quiser. É thank you.
I
No, mi faccia.
Thank you.
bem. As minhas jogos. Que quadra está na onde viu? Okay.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
ficando espiritual. Es que me acuerdo también porque el más que tengo de Roma es eso. Hermano, nos ponemos aquí al lado. Sí, tenemos que lo poner.
Thank you.
Thank you.
perguntar.